Azul, bonjour, sslam Rebbi fell-awen. Bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini ɣef yiwet n temsalt yesɛan yiwet l'importance meqqren, ilaq ad rren yimdanen ddehn-nsen ɣur-s. Ifi d-yewwi yiwen wudem n izerfan, yettabaɛen izerfan, ixeddmen deg izerfan diɣenni, c'est une question de droit, wagi d Maître Belqasmi Nurdin, huissier de justice, yewwi-d di TikTok-ines ɣef yiwen n lqanun i d-yeffɣen d ajdid, ar ilaq ad terrem ddehn-nwen, ladɣa wid yettaṭṭafen imekwan mačči-nsen, ayla mačči-nsen. Ixdem-it-id di TikTok, c'est une nouvelle loi, teffeɣ-d di novembre, ad s-id-nsel i Maître Belqasmi d acu i d-yenna ɣef wayakini. Acḥal ayagi qqareɣ-as ad awen-id-awiɣ au moins le sonore, ḍelbeɣ-as, ɛla kulli ḥal, yeqbel bac ad npartaji d acu i d-yewwi di la page-ines yettabaɛen izerfan, iwumi isemma juriste. Donc, mbeɛd ad wen-id-fkeɣ le lien i la vidéo-yakini, ad tkecmem ar dinna, ad tafem aṭas n tlufa yeɛnan izerfan, les droits, ifi d-yettawi. D yiwet la page lɛali di TikTok, ma tebɣam ad tt-ttabɛem. Ugar-asen la nouvelle loi-yakini importante, axaṭer ɛla ḥsab akken i d-yessefhem, ad s-id-teslem, yenna-d belli lqanun-akini ulac akellex deg-s, win ay yettucin ayla n baylek ad ixelleṣ, ad tt-ixelleṣ ɣlayet, yezmer ad tessiweḍ ayamma d lḥebs. Donc, ad s-id-nsel i Maître Belqasmi Nurdin i d-yewwin ɣef temsalt-akini, qqaren-ak: nul n'est censé ignorer la loi. Qqaren-ak yiwen, akken yebɣu yili lḥal, ilaq ad yissin la loi. Ur yezmir ara ad as-yini ur ẓriɣ ara la loi-akini. Ilaq ad tt-iẓer, ilaq ad iqelleb, ilaq ad inadi, ilaq ad isteqsi dayma, surtout ticki ara iruḥ ad yettuci ayla lɣir. Donc, ad s-id-nsel i Maître Belqasmi, atan asawaḍ ɣur-s. Depuis novembre-agi, teffeɣ-d yiwet la loi i yettinkriminin toute atteinte à la propriété de l'État, surtout les terres de l'État, soit les terres du domaine public, neɣ les terres du domaine privé. Widak-nni yesquattin akken les parkings, qui utilisent les biens publics, neɣ wid ibennun les trottoirs, neɣ wid ibennun public, neɣ widak le domaine public. Attention, attention. Ad la prison, ad lḥebs ad ken-awin. Widak akk, widak-nni les domaines maritimes i ibennun akkenni d les bâtisses tura, zeɛma s papier timbré ad bnun un domaine maritime, alors que c'est des propriétés de l'État. Widak-nni non seulement ad sen-hudden, mais en plus de ça, eh ben, bien sûr, ad ten-gren ar lḥebs. Attention de squatter quoi que ce soit, toute propriété de l'État. Akken tebɣu tili, c'est une propriété du domaine public, neɣ c'est une propriété du domaine privé de l'État. Le journal officiel i d-yeffɣen le mois de novembre-agi, yincriminé, il garantit bien sûr la protection de les biens n ddula. Alors, widak akk i yestewlan, yeɛni i yeṭṭfen lmelk n ddula, swa di lɣaba, akka, les forêts, neɣ di lebḥer, am widak ibennun à côté n lebḥer, neɣ deg iberdan, neɣ di les places publiques, neɣ ttutilizint widak-nni ar lḥebs, wa ad rnun ad xellṣen, wa ad hudden ayen i bnan. Wagi, j'attire l'attention de tout le monde, parce que c'est très important, axaṭer jusqu'à maintenant, même si tella la protection, mais ur d-ḥedded ara les procédures amek ara ḍrunt, iba tura fkan lḥeqq i lmir, d netta ara d-issufɣen la décision de démolition, d netta ara iruḥen ar monsieur le procureur bac akken monsieur le procureur ad itbeɛ winna s lḥebs, u le juge ad iḥkem fell-as s lḥebs, parce que bezzaf quand même. La ttɛici, ur tettakiḍ ara ma tufiḍ abrid bnan-t, neɣ atrottoir bnan-t, neɣ les biens, les forêts bnan-tent, le domaine maritime, dɣa tettwalim surtout lǧiha-agi nneɣ nekni n Tizi Wezzu, vraiment, lǧiha n l'est surtout, di Tegzirt akkin, vraiment, bnan, même lǧiha-agi, Maziɣ akk, ayennat, et cetera, bnan akk le domaine maritime, yuɣal ula aucun investissement, aucun hôtel, aucun rien du tout. Ad tedduḍ ar lebḥer, ad tkecmeḍ, ad k-yini c'est un domaine privé, comme si lebḥer yuɣal d ayla-nsen, voilà, iɛawen-it. J'attire votre attention. Ncallah ur nessawaḍ ara ar lexsara. La loi, c'est la loi. Voilà, je vous informe. Dorénavant, je vous informe. Voilà. Surtout les parkingeurs. Alḥemdulillah, kksen-ten ɛla kulli ḥal, mais surtout les parkingeurs à travers la wilaya de Tizi Ouzou, ad ttwakksen, s lḥebs i ten-ttabaɛen, parce que squatten le domaine public, tɛeddaḍ stationniḍ, txellṣeḍ 20000, d lɛib, d leḥram. C'est pour ça, atan, alḥemdulillah, yeffeɣ-d lqanun tura. Akka nɛic akkit le domaine public qui sera public. Tanemmirt, tanemmirt i Maître Belqasmi i d-yewwin awal ɣef wayagi. Nettwali, ɛla kulli ḥal, nettwali d akken i temdint n Tizi Uzzu, surtout i kra n les cités, anda kadriyen-tent kra, nwala aṭas n wid, ad yili l'espace commun, yili d ajardin neɣ d ayen, rrif lbaṭimat, ad tafeḍ leɛbad ḥellan-tent-id, xedmen dinna tibḥirin, ḥeṛmen lǧiran-nsen yellan i deuxième, troisième, quatrième étage, ḥeṛmen-ten deg l'espace-nni, alors que widak-nni normalement ad ten-aménagin, ad sɣiman wid izedɣen dinna, mačči ad ttruḥun wiyiḍ, wid izedɣen dinna, d lǧiran, ad sɣiman dinna, zemren ad xedmen un espace fleuri yuqmen, llan kra ẓerben-d imekwan, rran-ten d tiẓgi, amek i s-qqaren, widak-nni yecba-d Rebbi, ttekkin deg wayakini, xaṭer c'est de l'espace public récupéré par des individus, kan akka, iruḥ zeɛma ad iqeɛɛed, ad iẓẓu ttjur, ad yuqem ayennat, netta ayla-k mačči d ayla-k, ur ilaq ara ad t-teṭṭfeḍ. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ɣef la nouvelle loi-agi-nni, teffeɣ-d di novembre, donc, akka s-d-yenna Maître Belqasmi, huissier, il est huissier de justice, donc yessen mliḥ lqanun, ttḥadarewt, xaṭer tikkelt-agi mačči kan ad k-kksen ayen-nni, ayen akkenni i tebniḍ i l'espace public. Ad thuddeḍ kečč neɣ ad k-thudden, wa tneḍfeḍ kečč s idrimen-ik, u diɣenni ad d-tegriḍ imahat di lḥebs. Ḥadrewt, c'est une nouvelle loi, c'est, tura bdant ttqeɛɛident tlufa d lɛali, ad iweffeq Rebbi kan wid ixeddmen leṣlaḥ, wa d-yehdu Rebbi wiyiḍ ɣer webrid. Tanemmirt-nwen, ar tufat.